Bonjour mes élèves, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons voir ensemble l'orthographe, l'accord du participe passé des verbes du troisième groupe. يعني الاتفاق ولا الانسجام ما بين le participe passé et le sujet. D'accord? كما déjà شفنا l'accord du participe passé des verbes du premier et du deuxième groupe. La même chose. بحال le troisième groupe. Les verbes qui se conjuguent au passé composé avec l'auxiliaire être s'accordent avec le sujet en genre et en nombre. في النوع وفي العدد. Et les verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire avoir ne s'accordent pas. D'accord? هذه la règle اللي كتطبق على يعني على tous les groupes des verbes. يعني جميع المجموعات الأولى الثانية الثالثة. كنشوفوا les verbes مع ما نصرفوش مع être ولا avoir. D'accord? J'observe et je découvre. L'orchestre est venu à l'heure. يعني المجموعة الموسيقية جات في الوقت. Les invités sont venus de loin. المدعوين جاو من بلاصة بعيدة. La mariée est partie avec son mari. يعني العروسة مشات مع العريس ديالها. Ils sont partis en voyage. مشاو في سفر. يعني ذهبوا في سفرين. سافروا. Le grand-père a offert des bijoux à شهيرة. يعني الجد عطى إهدى المجوهرات لشهيرة. Les femmes ont offert des bijoux à شهيرة. والنساء كذلك أهدوا مجوهرات لشهيرة. D'accord? شنو كنلاحظوا هنايا؟ Qu'est-ce que vous observez? بأن chaque deux phrases مصرفين مع le même auxiliaire. هنا l'orchestre est venu. Les invités sont venus. D'accord? هنايا être هنا être. هنايا في singulier وهنا في pluriel. D'accord? Troisième personne du pluriel. شنو كنلاحظوا هنايا؟ est venu يعني مصرف مع être يعني il s'accorde هذا le participe il s'accorde avec l'orchestre le sujet اللي هو masculin singulier. d'accord مفرد مذكر مفرد داكشي علاش ما درنالوش لو او ديال féminin لحقاش il est masculin. هنايا les invités sont venus de loin. هنايا il s'accorde aussi parce qu'il est conjugué avec être وشنو خدا le s du pluriel علاش حيت le sujet il est pluriel. d'accord masculin pluriel مذكر جمع les invités. ما درناش الاو حيت masculin ودرنا الاس حيت pluriel. صافي هادو le verbe venir conjugué avec être. ندوزو les deux phrases تانيين. La mariée est partie avec son mari. هنايا la mariée مشات مع راجلها وهنا ils sont partis. d'accord هنايا le sujet elle est féminin singulier ياك est parti. شنو درنا هنايا؟ درنا الاو. علاش درنا او هنا؟ حيت لو سوجي فيمينا مؤنث. داكوغ ملي كيكون مع اتر كنديرو الاو ديال فيمينا. اجي هنايا هنا عندنا سوجي كي داير ماسكولين بلوريال مذكر ولكن جمع. مذكر ما درناش الاو العكس ديال هنايا. جمع درنا الاس. داكوغ ديال الجمع. هذا هو لاكور. شتي هادشي اللي خصكم تفهموا. لاكور هو ان البارتيسيب باسي كيتبع لو سوجي. كان ماسكولين ما كنديروش الاو. كان ماسكولين بلوريال كنديرو غير اس ديال بلوريال. كان فيمينان كنديرو الاو بحال هنايا لا ماريي درنا الاو. كان بحال دابا هادو غادي يكونوا بلوريال بحال كيما عندنا بحال دابا هادي غنقولوا لي ماريي. شنو فيمينان بلوريال مؤنث جمع. شنو كنزدنا هنايا الاس غنديروا الاو ديال الفيمينان وغنزيدوا الاس ديال الجمع الا كانت عندنا جمع. داكوغ هذا هو لاكور يعني الاتفاق ما بين لو بارتيسيب باسي اي لو سوجي. صافي هنايا لو غران بير a offert des bijoux à شهيرة. يعني الجد اهدى مجوهرات لشهيرة. هنا تبدلنا لو سوجي. هنا كان لو غران بير لو ماسكولين سينغولير a offert. هذا هو اللي خصنا نركزوا عليه. a offert ياك. les femmes ont offert. النساء اهدوا. les femmes كي دايرين سي ان سوجي كي داير ماسكولين ولا فيمينا مؤنث العيالات. جمع مؤنث جمع يعني فيمينا بلوريال ont offert des bijoux à شهيرة. كنلاحظوا بان هاد لو بارتيسيب باسي ما تغيرش. شتي هنا اوفير بقات اوفير واخا عندنا هنا لي فام وعندنا بلوريال. علاش؟ حيت لو فيرب il est conjugué avec l'auxiliaire avoir. شتي هادشي اللي بغاو يوصلوا لنا ويفهمونا.
بأن الفيرب إلا كان مصرف مع avoir il ne s'accorde pas كيبقى participe passé عادي ما كنزيدولو لا او لا اس صافي. هذه هي القاعدة. les verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire avoir ne s'accordent pas. هنايا اللي كيتكونجوغاو مع être ها هما كياخدو l'accord. d'accord. je manipule et je réfléchis. quel verbe est conjugué dans les phrases A et B؟ شنو هو الفعل اللي مصرف لنا في الجملتين A و B؟ l'orchestre est venu. les invités sont venus. فين هو الفعل؟ هو هذا venu. هذا le participe passé de quel verbe؟ c'est le verbe venir. d'accord. ها هي كتبتها لكم هنا حيت ما عنديش فين نكتبها تما في الكتاب. le verbe conjugué dans les phrases A et B c'est le verbe venir. شوفوا السؤال الثاني. à quel temps est-il conjugué؟ في أين زمان مصرف لنا هاد venir؟ avec quel auxiliaire؟ ومع أين auxiliaire؟ واش être ولا avoir؟ مصرف لنا بيان سور في الباسي كومبوزي. الموضوع ديالنا هو الباسي كومبوزي ياك. ومع من مصرف مع être مع l'auxiliaire être. ها هي il est conjugué au passé composé avec l'auxiliaire être. d'accord. justifie les terminaisons des participes passés dans les phrases A et B, puis les terminaisons des participes passés des phrases C et D. صافي. قالك علل لنا ديك لي terminaisons ديال A و B علاش هما هكاك دايرين وديال لي phrases C et D. صافي. هادشي اللي كنت كنشرح لكم دابا ديال لاكور. صافي. d'accord. ها هي la justification ديال الجملة A. l'orchestre est venu. le participe passé s'accorde avec le sujet qui est masculin singulier. يعني ما زدنا له حتى حاجة لحقاش masculin singulier. ما زدنا له لا او لا اس. d'accord. les invités sont venus. le participe passé s'accorde avec le sujet qui est masculin pluriel et il a pris le S du pluriel. شتي هنا il s'accorde خدا le S لحقاش هذا pluriel. la mariée est partie. le participe passé s'accorde avec le sujet qui est féminin singulier. féminin زدنا له le E. صافي. et il a pris le E du féminin. هذه هي الملاحظة ولا justification اللي عندنا. la phrase D. ils sont partis. le participe passé s'accorde avec le sujet qui est masculin pluriel et il a pris que le S du pluriel. ما زدنالوش ال E لحقاش masculin زدنا له غير S ديال pluriel. d'accord. ومن هادشي كامل علاش درناه؟ لحقاش les verbes conjugués avec être s'accordent en genre et en nombre. هادي خصكم تعقلوا عليها وتحفظوها. صافي. علاش وقعوا هاد التغييرات كاملين حاس مصرف مع être. هنايا question numéro 4 قالك explique les terminaisons des participes passés des phrases E et F. d'accord. les phrases E et F. شنو قلنا؟ dans les phrases E et F le participe passé ne s'accorde pas avec le sujet car le verbe est conjugué avec l'auxiliaire avoir. ما تبدلت فيهم حتى حاجه ديك لي بارتيسيب واخا عندنا واحد لو سوجي بلوريال فيمينا لحقاش مصرف مع avoir. صافي. هنا réécrit les phrases en remplaçant le sujet souligné par le sujet en gras. عندنا واحد لو سوجي مسطرين عليه غادي نبدلوه نحيدوه ونديروه بلاصتو هذا. d'accord. وشوفوا شنو غادي يطرا لنا على لو فيرب. عندنا la famille a reçu des présents. يعني العائله تلقات هدايا. les parents du bébé هذا سي ان سوجي كي داير بلوريال ياك. غادي نبدلو هذا غادي تولي لنا اون ياك. reçu. هاد reçu نديرو لها شي تغييرات ولا ما نديرو لهاش؟ هادي غنديرو لها شي حاجه ديال الاس ولا لا؟ ما غاديش نديرو حتى حاجه. علاش؟ حيتاش كونجوغي افيك avoir. d'accord. الجملة الثانية عندنا لو غارسون اي فوني اون فواتور. يعني الولد جاب بالسيارة. لي غارسون غنديروه بلوريال اي شنو غادي ترجع لنا؟ سون ياك. فوني شنو غادي نديرو لها؟ غنغيروها ولا ما نغيروهاش؟ بطبيعة الحال غادي نديرو لها لاكور. علاش؟ لحقاش عندنا لوكسيليير اتر. غنشوفو السوجي كي عندنا ماسكولين بلوريال. ماسكولين ما غنديروش الاو، بلوريال غنديرو غير الاس. صافي. en voiture.
شنو عندنا الجمله الثالثه elle est née hier يعني تزادت البارح ديك البنيته شهيره elle est née hier elle رجعوا البنات شنو غادي يوليو elles sont nées ياك ني ديجا عندها هنايا الاو ديال الفيمينا غنحتفظوا بها ياك وغنزيدوا الاس ديال البلوريال داكور لحقاش il est conjugué avec l'auxiliaire être. Je retiens rappel تذكير هذا le participe passé conjugué avec l'auxiliaire avoir ne s'accorde pas avec le sujet هذه عارفينها exemple j'ai dit la vérité nous avons dit la vérité واخا السوجي تبدل هذا ما تبدلش. Le participe passé conjugué avec l'auxiliaire être s'accorde en genre et en nombre avec le sujet qui يتأكوردا مع النوع والعدد. Exemple elles sont venues à la fête هي elles féminin pluriel venu درنا لا es ديال féminin au pluriel. Les verbes du troisième groupe sont irréguliers et les terminaisons sont nombreuses. يعني الافعال المجموعه الثالثه irrégulier لا يخضعون لاي قاعده ولي terminaisons عندهم مختلفه بزاف كما ديجا شفنا. Il faut donc apprendre les participes passés de ces verbes. donc خصنا نحفظوهم وصافي ما عندهمش شي قاعده. Ils sont irréguliers. La majorité des verbes du troisième groupe en IR se termine par I. كاع الافعال ديال المجموعه الثالثه اللي كيتسالاو ب IR كتكون عندهم I في البارتيسيب باسي بحال partir partir réussir réussi sortir sorti. mais attention courir هي il se termine par IR mais شوفوا البارتيسيب باسي ديالها U couru. revenir حتى هي IR mais revenu. offrir offert. d'autres verbes courants à connaître يعني وعطينا واحد الافعال يعني courant يعني متداوله كنستعملوها بزاف يعني خصنا نتعرفوا عليها. dire dit écrire écrit lire lu. j'ai lu un roman j'ai lu un journal j'ai écrit une lettre j'ai dit la vérité. صافي هادو خصنا نحفظوهم يعني ما عندهمش شي قاعده بحال دابا هكا كتولي هادي ولا. ils sont irréguliers à apprendre. صافي يلا mes chers élèves à la prochaine séance ان شاء الله.